पांगई की अपुनबा नहा सिंगना मतेंग पांखरे पुन्ना हिंगमिनबा अमदे अमत ओइना लमदम असिगी सावखत थौरांगदा सरुक यामिनबा हाइबगी वाखलोंदा ngasi पांगई अपुनबा नहा सिंगना सिंदुना खुंद्राकपुम केंद्र की मनुंग सन्न लैरिबा केबी अवांग लैकाइदा लैबा याइबिलेन चिल्ड्रेन होमदा अंगंबा साना थकनबा पोलमसिंग मतेंग पांखरे ngasi तेंगबांग खोंसत अदुदा सरुक याखिबा नावरे मोहेनना फोंदोरखिबदा ngasi पांगई की नहा सिंगना सिंदुना ngamjaba kharadang tengbang jaribasi sel yamna leire haiduna natraga mingset phangnabgidamakta tengbang jaba nasade lamdam asigi awa nungai khudingmakta aikhoi amata oina saruk yaminaba amade arai leita tathok tasin taunaduna punna hingminaba haibagi wakhalonda tengbang jabani makha tarakpadasu aikhoi amata oina punsin bagal loinana lamdam asigi thabak thoram kayada saruk yaminaduna hena chawkhatpa iramdam ama ohilasi haiba wafam kaya phongdorle